Kelele mnugelela. Kelele mnugelela. Kelele mnugelela. Ayam nuga. Kelele mnugelela. Hewaya mnugelela. Hewaya mnugelela. Kelele mnugelela. Kelele mnuga. Hewaya mnugelela. Ayam nugelela. Ayam nugelela. Hewaya mnugelela. Hewaya mnugelela. Hewaya mnuga. Kelele mnugelela. Ayele mnugelela. Hewaya mnugelela. Hewaya mnugelela. Opela mnugelela. Hewaya mnugelela. Hewaya mnugelela. Ayem nuga. Elem nugelela. Hewaya mnugelela. Hemirubaya mnugelela. Hewaya mnugelela. Peşli. Hewaya mnugelela. Hewaya mnugelela. Hewaya mnugelela. Sangoma la mnugelela. Ayem mnugelela. Ayem nuga. Elele mnugelela. Ayem nuga. Ayelele mnugelela. Waya mnugelela. Waya mnugelela. Waya mnugelela. Waya
Kosiyama koswer chawutsena Mzingaba wachawote. Yala mzimega baba wer chawutsena Mingalala wachawote. Mingalala wer chawutsena Mingalala wer chawutsena Fitella ya ka morago e tla bina. Go te tsebare ka pele, go para ka pele la go palla. Ono shutella o mongwe a ba ka mo pele. And then wena ka morago no mo pele. Go sa ga wena sa soka molomo. Wa ka pele sa soka hlohlwane. A ke kelela ke a go eta go na line ka pele mo moya ro ya ka mo o no makala a wa hlohlwa di gana e la ka morago. Yawasa wasarele vale Wasa wasarele vale Hey wasa wasarele vale Hey wasa wasarele vale Wasa wasile wasarele vale Wasa wasile na wasarele vale
ngwana ga malome baba magoši ya gabe rena ba mošate ka tatelano wa bona bangaka gabe rena a setšo a mo khuleng baruti ba porofeta ka mo gae ga mahlobogwane ke dumediše le bo magolo le mangaka le go gona fa le go lebogiša Dineo ke leboga kudu e letšatši le le fihlile setšhaba le kgonne go tšwa ka gae go tepha nako ya gore le tle le re bogele ba ba tlileng meropeng ke tlo ba bitša ke tsebe gore nka ba thuša jwang ke bolela le bona ke ba ntšha ka lebaka la nako ya rena ke nnyane ene se seng gape space mo se a gana gore re ka tlala mo ka moka ke tla kwa gore go lešhaba le badimo ba re bitše mampele re kgone go tswela pele ka ditaba ya mahlaba badimo ba ka ba ga bommane ya mahlaba badimo ba ka ba ga bommane mahlaba rena re ya ga bommane mahlaba ye mahlaba
boboka ba ile go gore ngwana bo bona o hlokofetse dikhule setlhogo ka kwa 7 star a ba tsebo ke no ya ba di nganyane ke di bushetse morago bana ba ka nke lebele matla ayelewe mwana ka gala galele Mwana o hlokofetse lehu la semaka lehu la go se kgotsofatse ngwana gago ke leka go bolela le ena mara ke thiba ke mokgekolo wa mopostola wa mmele wa kgopana mokgekolo wa mopostola mokgekolo wa go hlokamela mokgekolo wa e leng gore ngwana gago ga e tla go nnalla o re moremi nna ke bolaile ke bakgekolo ngwana wa gago o re mma ke hlokofetse lehu la semaka o re mo o leng gona koše moremi nyaka kivele o botsiše gore kivele ke mang gobane mo ke lego gona ke a bitšwa ba re ke sepele ke ta ke tšee mme mara mme ke re ge ke motšea mo e lego gore go tlabe go na le kefa gona mo e leng gore e tlabele tseleng ke ye go tšea mma ka kotsi ye kgolo ya koloi gobane nna ba mpolaya ka lešheleba koko o bo o goroga ngwana o bolaile ke lešheleba la gago la go goroga potšišo ke e teng baloi ba tsene jwang ka gare ga lapa gobane be le swanetse go thekga lapa le pele wena o e tla go goroga gore jwala bo botsong go ria ke basadi ka molagae bo se ka taba ke
ba le berekile jwa nna ke tsokeletse ka gore nna be ke tsa toropong ga re tshwara mmaga o ganela mmaga ke ga boela ka lesedibeng ra golo a ga botlhatlho ba solenyana mo mara ga boya mošare re tlile a sole beno ka boka letlhogo namela koloi ya moya ba ba re namela koloi ya moya o ka tsebe o ka se ko shengwa e magausi le tshomi ya gago ene tshomi ya gago ge e sa bine le wena wa se bine ene na boa gape ya no ba ka morago la seopeng mo re tlile ko sheng mo magolo setšhaba se se leng mo a sa tala nna ke dinoši badimo ba lena gore le temo ba nyaka go bona setšhaba se se fola se le sa tlo ba jwa ka lebaka la re a le late badimo ba lena mo ba leng gone bina o bitse modimo wa gago a bolela le wena go feditaba ba ba le emetse dipudi le di emetse ditorong badimo ba tlo lefa tsona mo se la bapala ka nako e right ya badimo bolelang le badimo ba bolena mo magolo nkopele tsebe
bothata be bo le gona ge motho a opela tsebe ga opela ka mola a re ga le rapediše moya waka o opelela ngwana gago ba mothabotse ngwana gago ba mmalaile jwala bo bo apeilweng go apeilwe godimo ga mollo o nago le molemo ngwana wa gago lebaka le legolo la gore ga boa mmušareng a boa tšhentšhitše ke lebaka la go bontšha gore ngwana gago ba meitaile ka tadi ya lesatla o swile mmele ka mokana ga gona ke botsisitse potsišo ka re jona ba ele ba go goroša maa a na e berekile jwang ka taba ya motse gobane ga lethosane leta ka gare ga lapa re bereka pele gabone jale godi bone ba le tsona tšena ka kwa ga e ka kwa ke atlaishela ka re le bona ka gore mošimanyana o tlhokofetse o ya tlo tlhokofalela tlanteng mo gedimo ga maseke ge ke yomana ya wela fase e tše ngwana a setla ba a sepele ke kgonle ke boka ke tsebo molato ke bampakišana ka maaka o mongwe o rena a selabi ba o mongwe o rena a selabi ke morato wa ka le bobelela ba parana ka maaka ke tsebo molato ke makome go bona wa tseba leseseng gare le nna ke bone ka ma gare le nna ke bone
ngwana o ga robala ngwana wa robetse maloba le yena ga robala lapa la ga go le tlhapetse o tswa go thoasa mama meniko e tlang ka mola gare ga lapa e nyakana le wena meniko e tlang ka mola gare ga lapa e tlo go bolaela bana lapa la ga go dikitima ke letswa le ba le tlhamileng ka noga e ntsho le e leng gore ge re ka lenyaka ra re lenyakolola ke bona le boitla le e leng gore le metse motlhare o monnyane o e leng gore ba o zwetse ka nawa ya letswa ye e leng gore ya rothotha e a fetsa ka gare ga motse Magoboka e tlhokomela emaemela ngwana gago e lwa le babolai ba ngwana gago ngwana wa gago o tlhokofetse nako fela bontse o kitima godimo ga moleko ka nako o e phepetse be go na le mosadi o a reng go e tswa ka gare ga lapa a go šala morago a tšea mošala wa gago a o bereka ka lebitla la mosadi o e leng gore o tlhokofetse a e phepela ka gare ga lapa la lena mo le lego gona badimo ba mpontšha e le gore ke mošate wa kgoro ya baloi mo ba beyago dilo gona mokgekolo mmago lena ke ngaka mara bongaka ba gaga ka se bo berekiše gobane o bopaka le baloi o bopaka le dira mmago go tlo fitlha nako gore ba tla ba mmitše moloi gobane lapa le le leng ka gare ga lona ga se lapa badimo ba ga bo mmago ge ba itla ka mola gare ga lapa ba go bona ba re kebane ngwana ka khuruga gobane lekgošene le etla legadima le ile la tsena latswa le le tlo tsenang gape le tlo bolaya motho koko o ngaka o re kgopela go bolela lo kula mo ka le makaditse mo ba le la go tlola ke robale le ke no molora wa le ka mo le ba nantshenya ka gona na kumo ke mo fa dijo na kumo ke mo tshwe ka ke go ke mo sokometse ka mo khona ba jwa ka gona e tla ka mo justice o lora mo fa dijo a dijo le metsi ga o ka lora motho mo fa dijo go na re ba mo riile setholwana go na re wena wa mo fepa go na re ngwana ka mo gare ga lapa o a tlang wa thadišo go na re ngwana ka mo gare ga lapa o tlo tla o tlo bolao mongwe go na re bana ba nageng ye le ditseng go yona a ba sa ile mara nageng ye le ditseng go yona ga ya loka naga ya 7 star ene go sa tlo tlhokofala batho ba bantši why go ba le makhu a mantši mo e leng gore setšhaba sa gabo lena ka bosona ga se ya maeme mmago rena o ngaka o gona boima a ke nyako tsena tabeng ya kobela gago a ke nyako ba ngaka ya go tliša bosodi ka gare ga lapa la gago ke nyaka go ba ngaka ya go tliša di-solution ka gare ga lapa la gago lapeng la gago go na le mathata a nyakang gore a berekiwe a tswe ka mola gare ga lapa o tlo kgone go teketla ka bongaka ba gago mara babolai ba bakgekolo ba babedi ba go sepela le monna mo porofeta ba ba jeleng ngwana o e leng gore kwa sesekibele re tshwanetse re lwa le bona re bona gore ka bereka jwang ene ka madi mabe ba mmolaya ka date ye wena o gorogang ka yona jale nna ba ke gopela tharollo re tla no patela ganyane go fitlhela re fetsa gore le nna bongaka ba ka botlo kgone go ya pele ka ronto ke e bonang ke bona mona fela mola e le gore o sentse o kwatisitse batho ka a na leloko la geno ka moka go ya thosong le ile la thaba na a se ke ba no thaba le go tla mo beke le gone be ba sa tle be ke tlhokomela ke bana ba se se go ya mo mokgekolo le ba gabo ga ba kwana ene lapa la gage le wela ke mathata ene ge lapa le wela ke mathata go ba le ba e leng gore ba thaba mama ka lapeng la ga ba sanka ba mothabela sentse ya thwasong ntongwe lo ke nna re kataneng bana ba gage le papa rena le ga tšeanyo gore katane ka ntongwe le nngwe le ge re a tlo gore ga re tlhaba kgomo le ba re kankera bona gore ba tla tlhaba kgomo na ba tlo kgona na so tše ka moka nna re tse gore mama o sentšeng ka re ba tlhoile ena ba tlhoile rena bana ba gage nna re tse gore rena re dirileng a ba kwaneletša gage ga botse mama o riileng bageno o ba kgopise a ke tseba gore ke ba tshwantšha kang le nna ke a diputša ka re kgone go tlhaga mago di-family mo mamelodi bo kae ka ya ba mpotse selo ke no kwa ka batho a ba mpotse selo ba tla ka ge ke ka gaka le gona ge ba tloga a ba laele ba no sepele ka bongala tšeng ka reng ke ba rakile a ba nrate le gale go tloga le gale a ke tsebe gore ke ba senyeditseng wa tseba mama a go kgonagale gore ba no re go a lewa mara ga re tsebe gore go lwela eng a ke dumelelane le yona ge e le gore re bakile garafo lentso a letswe le re bakile garafo ge re bakile ditaola lentso ga letswe le re bakile ditaola ge e le gore o bakišwa bongaka lentso ga letswe le re o bakišwa bongaka na sebakwa ke eng nna ntho ke e bonang ka re ba mpakiša bongaka
ke yona ntho ke e bonang ka re ba tseba gore ke motho wa lepono go tloga ke sa le monyana mara go ntse ke sa bona selo le ditoro ke ya dileba tlhokomele le tlo ba le bothata mokhalabe sebela ga tatago o na le sello ene sello sa gagwe se wa di mogangwetši ya gagwe ya mafelelo badimo ba re ke go botšiša gore ga ga boragolwago ga ga botatago ke kae kua Giane go na le bothata dilo di timetše go timetše thabere tša bagalabe fela ditaba tše di mmakatšang ke gore mo Seven Starter ka gare ga lapa le o dutšeng ka go lona badimo ba mmakatša ba go raka ke ga mang ke ga ka le mogala ba ka mokwanyana wa go nyetšile a tsintšwa nonyalo ya mme wo go ne bothata mo ga ke le mo ke bolela le bakhalabe ke nyaka lapa la mma gore lapa le wa e le swanetše le tsenele ke dira go tsoga mokhalabe wa bolelang a re ngwana o wa ka o timetše ke ya monyaka ga ke mmone o kae ge ke re o Seven Starter o re lapang la gage la Seven Starter a dutšeng ka gare ga lona nka le le phela le ditholwane ke re a ke tsebe tate mogolo ke mola ke go botšišitšeng ka re le le berekile jwang mme a re a ke tsebe ka lebaka la re lapa le nna la bereka ke nna go bile le mangamišano mabapi le tabeng ya go bereka lapa mma go rena ga wa nyalwa ke re o gorogetše kae o ba ntšheditše go ntšhetša gona magadi ga mokwanyana ntompa ke mohlobolo tobe o gorogetše kae gona ka kua gaka alright sese ke tlo le thuša fela ke tlong go le thuša a ke nyaka go thuša mmagwana nnoši ke nyaka ba ga bo mmago ba tla ba mpotse gore sebakwa keng gobane ga ga bo mmago kua ga ga bo tatage go na le thakathakano ye ba išaileng morago ge ba šala ba tšhaba Giane ba itlamo dilo tše dintše di le tshwenyang di le feletša bana di tloga go tloga kua Giane gobane go na le letwa le ba le hlamileng ka nong gobane le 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 šetšeng morago le le bolayang fela ga go le taba ke a ema ngwana gago ke tlo go lwela ke tla go nyakela dipheko tše bogale re a lwela ngwana o ngwana gago a tseba go go bontšha babolai ba gage mara nte mmakatšang a gone motho a ka go bolelang ngwana a sa go tsebe a gone motho a ka balang magoso a sa mo tsebe motho a le go batšang ke motho wa kgausu wa tsebang ntongo lengwe ebile a tsebang le mabitla a bolena gobane ba le tlamela sepoko se se fetang ka gare ga lapa nako nngwe ka mogare ga lapa le tlo bona meriti ye le sa tsebeng gore ke a maga makala sale ke tlhokofalela ke ngwana a ke kgone go kwešiša se nna motho le mokgabo mara go tlhapišwa ke tlhapišitšwe a ke tse gore ke mpatša ka dinong kimela ke tse gore ke tla re ke loile motho gore ke tla re ke eng a ke tsene ke tlo go alafa wa e bona meriti e sepelang ka gae koko wa e bona ga o ka bona ka gare ga lapa go ketima moriti o tsebe gore ka mogare ga lapa go ketima sepoko ande sepoko ka gare ga lapa gore se tle se tlo koko nyaka ga tšhalete go
dirang ya go reka ditlhare Thabeng, ke dumelana le wena. jala ga gona molato ke tla le thusa mama ke gopela o khuruge gae matšatši a 7 o tlo dula le nna kua gae 7 days ke go alafa 7 days re phethela taelo tša ngwana gago nka se kgone go phethela ditaelo ka gare ga lapa le e leng gore ga le ga botse lapa le le re santse re ya go lwa le lona pele fela re santse re ya jala ba go ya diphopotho gobane bokoko ba re ile phoso mabapi le tabeng ya tshepedišwa dilo tša sedimo fela nka mosola nka bua ka se mosole gobane o dia diphoso ka re le ba gabo ga ba kwana Ke a lekwa, di a kwagala. onkwele koko Ke gopela thuso. a wa thuso ke tlo go thuša Ke bolaya ke matheka le maoto le nna mokgabo o le nna ke no kwa go kimela. mokgabo o santse o be gona ke re koko le tsanela ke thokolosi ke monna lena ka mola gare ga lapa wa e tseba alright emelang mola ke tlo le bona balefa o tšea family ke ne bothata ba gore batho ba tswang meropeng ba sokola ene sesi nko o tlo shemo re bona sesi o ka mokhaba mme le yena ka moo ka mokhaba wa bona gore ntwe e ba tshwenyang ke e šomo ene mokhaba dimpa mama di a bolaya go ne bomme ba ba tlhokofetseng ka lebaka la go ruruga dimpa gannyane ba feleletša e le gore ba tlhokofala ene motho e leng gore o ruruga dimpa so ga a fetša go tlhokofala a sware ke ice why dirithi tša lena di a thebolwa le a berekišwa so le swanetše le tla le tlošwe meleko le ka mokgwa ba le berekileng ka gona le kgone go loka re ka se re ke dijišo tše nkane le ka dijalele ba babedi ene taba kgolo ya mokhaba e tlo lebakela bothata gobane mokhaba o feleletša o dia motho ra kgamege o šetse o thomile go felela e ye mo papa go lema mara lapa le le a tlhaka nako le nna ke ra gore ke heme le redimo ke ko kare ke felela ke moya le wena o felela ke moya ga ne o sa fele o tšika ka ntompeng o koma bo maphušo Ke ile ka fapana le monna a tshuma ka ntompeng. alright bagešo ke tlo le thupi le nkemele mona ke a tla bua gape moruti ba bona nkopele mo le ntšhite di-present ke bona o ka re ya sd ya mo ntšhetše yona ke a tlaganyane a ke le tabišeng gape e sa le maratsne o ka gore le thušana le ena batamela right ka mo re swere fan ke re ka moya lo e tswa go kamogelo a phane from Cerulean to Dineo ba re go lebogiša Dineo ke fan go Dineo bona cell phone o le ke cell phone la bana na cell phone e tswa go SJ Dr. SJ Apane o bile o re o tla go romela 2,000 rand go phela ona le airtime le data a se o founela man le man a ke ya ba rola fensela sa gale se ge di customer di go nyaka re go bona ba ka ba ba tsela tsona ba re tsona izwe Elize linomo. Elize linomo. Ya Elize baba, mulimu wa matoma. Elize linomo. Elize linomo. Elize
le fela tšike matla le re košaga ebile a bone mo bophelong o se ka nyaka gore motho a thibe sekorofete nna o nthiba ka mo patient ke tla ka mo tane ke bitša mosadi ya ga sete ke mo nyaka ke nyaka koša e gana nna ba ka badimo ba ka segane masete e tla kene re go thuša o tlogele go balabala o le ka gane o tlogele gore laodutše o iša ke selo gannyane o ka empa ga sete a mpatamela o kae ke nyaka mme wa ga sete ya tula mo mma goreng Ita le sona sekilo se mmaone. Are bambi saka mabitso. Are bambi saka mabitso.
mabitso bitso.
Matata shia matata lejika mutsing wa mme. Leo ona le bothata sing bothatanya. Taba ya mmeo nto go mpusha bohloko. Ba mmethile ka lepanta. Ba mmethile ka moloko mogolo wa gore a bole ganyane. Ene mmeo o re ke ngwana se. Mara ga ke lefa ke monyakol ga ke ga sane le badimo ba ka se go tla badimo ba ka shuba mpotjang ba re mmeo o na le bothata bo bogolo ba ntwe e leng gore e ya busha o tlo bola spena wa e tsantja bola tsamaya ge re tswa bona mo khuleng pele re ya go fihla kuwa e ba gang gona kuwa mehlareng go na le mo e leng gore go na le bridge go na le batho ba go tseba ditaba mo ba berekileng mmeo go mma gore na o dula mo o dula gona mo all right Msisa ke gopela gore o tsamaye le mama ke ya go roma ke gopela o tsamaye le mama o ye go bona sefola se mama ba mmethileng ka sona mo e le go gore a se mo nka bolela go mme o sona nka re sebera tlosha ntwe e leng gore ba mmerekile gore e moje ka nyane ba e berekile ka motho wa monna a ka se tsoga fodile mme wa modimo o na le lepanta le le mosepela mara fela le mothoma mo diropeng le namelela le ya le yena mme wa modimo ba meitaile ka moloko mogolo moleko wa teng ditlhabi tse di tlang mo go yena di sepela le stroke se ba se ba ileng ka ntle ga keiti ya gage mara taba kgolo ke tshwenya ke moloko mogolo wa ntwa e mojang badimo ba re o tlo tswa boladu ka metlhale ka matšatši maorena a o phele ga botse o phela boima nkebe o nyetswe o le ka lapeng la gago ba go thomile o sale ka gare ga lapa la mmago ba go bereka ba re ge e le monna ena a ka se tsoga bile le yena o tla re ga nyala o tla nyalela lapa mme wa modimo o na le bothata bo bogolo bo bo tlileng ka motho wa monna mo go wena moleko o leng mo go wena o tsene tšatši le e le monna le mosadi ba robetse ko boeteng nko wa ka mola o dula fase le mama o no mmotša go hlobolela o tlo mpotše gore o boneng ke tlo go botša re o dirang badimo bang bosanglela bang thumeleswa badimo bang tsošabošego bang thumeleswa badimo ba re tsoga go sele re go romeleswa baba bang tsošabošego bang thumeleswa baba bang tsošabošego bang thumeleswa
batho ba le gore ba se ke ba bina ge re le mola koše ga re ekwa gabotse go nyaka pika sena le sejikiše se lebelele kua nko no ropelela poko moo
le bothata mo ngwana o bolailwe ka bua seruleng fela ge ke nyaka mo ke nyakolla mokhumpo tja gore batho ba bolailweng a na le bona ba fihlile gae ba bolela ba reng gobane go bonala ba sa bolele nnete ke ya mathomo ka go mokhu a bolawa ba ne le mang nane le mamang nako mohu a bolawa o tsamaile le bana ba bangwe ba feteng a mongwe wa bona go bona ngwana sese mara yena o ba setetse ga bašala batho mmolane a go elela ngwana wa gabo e le tebogotebogotebogotebogo mathuši ba bona bantšhetše morago ane ke nako e tlabile bantšhetše morago o ka e tebogo tebogo o toropong a swantse a tle gae nna a ke tsebe prof a nola go mphastrese a ke tsebe ke tlago o dira jang a nyake go tla gae wa šia nto e diragetseng mola gae mola anola e ntsena le mme re go nyaka go tsamaya tlogele mebereko a sepile o bolela jale a šetša nyaka go sobelela gole and then nto e nkuša botlhoko kudu o go nile mola a itla mola go ena nyaka go tseba gorena gore a sepele kgole na lebaka keng nna ke sa rate go a tsamaya sepele kgole magorena re mohlaleng wa ngwana wa polao ya sethunya nna ke bomang ba be bamba le gona ge ngwana a bolawa ka sethunya gobane ngwana o ke thelešo o goeleditše o re na batho ba ba ngwanentše ka bokana ga bona ba ile ga ba fihla gae ba tlhalosa ba reng a one ba tlhalositseng ka bokana ga bona ba ganne ka nnete ga ba le botse nnete ee bana ba be ba le dimokhu number 1 a ba bolele nnete ee number 2 go ne se ba tšhabang ka sona ee fela ga gona taba ke tlo go nyakela sona ee ke nyaka gore ba feo dilo tša gage pele go e ba leswiswi banna re kgopela le bona mamsisa o tswa go boa mola re modumile ema ga nyane tshepo o a nyane o tlo opela tshepo Koko Mamsisa. opela tshepo ke tša pedi ka mo tshepo one la tsore ke eng ge batho ba opela a re hlomphe medimo wa bana ge re sa hlomphe bona a re sekeng ra ya le batho magolo a re hlomphe medimo ya batho akere Thembi wa opela Patience wa opela Tshepo wa opela akere o ka yena Tsebe Tsebe o kae Tsebe o mo kwele ruri le Uri o shego ga ke robale ke tshwenywa ke mamantane It's
bere tsebe shue ta sa mo hlabile ka nlu Mamantani, Papa Kiki Mamantani, Kiki Mamantani, Ayeki Mamantani, Ushukunda Wakirubali, Ayeki Mamantani, Ushukunda Wakirubali, Ayeki Yeah. Mam Caesar. Na ke ala fa balwetse. Ge molwetse a swana lona. Re hlalosetse gore o sepetse jwang ba tamela mo. Nna ke nyaka go thusa molwetse. Mam Caesar, ka no ga se mo jang. Ka go fe ditšho go fe ditšho. Mo jago. Go bona. Dikarabo ke go o tlo be ya ba ga botse segolo. Mpele ke itse re segolo. Ya. Fa dikarabo segolo re tseba re ya ka. Anna ba ge ba tsaka ke le mabo mara ko sheng ke sokola mabo tsaka sa ba okay tlhaloso ina ka nna le dina baba a nya ke mogare ga setšhaba ina ka rona fela ka mokekolo le wena fela ka papa wa ka tlhaloso mme wa ba jwang go ba jwa seo se boneng a sa go gahle se boneng a se nkgahle ebile a se ke se bonela ga batho taba ya mmeo e ngopotsa ka ngwaga o mongwe ke ya lafa mokgekolo mo ebile nka se re ke mokgekolo e sa le mmeso a e tla go nna le moremi ngwana ke ya batwa ka re kopo ba jwa kae a re ngwana ka gore kgolo kalafa e re ke namele mpeto wa balwetse ko go bontšha gore ke ba jwa kae mme a namela mpeta mpontšha bolwetse ba gage mo a ba jwang gona mama o a ka se fole a le mo gore mme o fole o swanetse gore a tle gae nana ga a tlile gae ke tlo mo fa batho ba ba kgonang bolwetse bola ba gage gobane bolwetse bo a sepelang le bona bo gatlhane le ba sekgowa ebile bo gatlhane le ba setso ebile ge nka ba go kgonagala papa o tsamailele ikgone o sa dula wa bajwa senanyana mama bolwetse bo nne nako kae bo go tshwenya ke ngwaga dipetlele wa jwa a go ne nto e lokang alright o ra gore ke last hope ya gago o ra re ke ko tshepile nna ko kwa mafelelo le wena o lekile ba lapa o ba boditse o ne o tshwarela bona o ka se kgone go bereka o ka se kgone go dira selo ma ke bereka ka balwetse ke mmereko nna modimo a mphileng ona mmereko wa ka nna modimo mphile gore ke bereke ka balwetse ke bereka ka ntho ye nngwe le ye nngwe e leng mo mmeleng go sa kgathale gore ke kae se segolo go wena lokologe bole ka mme e ke go alafa ke le ngwana gago se a re ngwana ka o tla bona kae e re ke go fodiše o tla tlo nteboga ka lele la matšatši tsa mo phutha dibeke ke sepele le wena ke ye gae ke ye go bona gore ke Como se hiciera lo mejor, grande como Marina, un filmo, y fue una vez a una ciudad de la mujer cool. Todo eso.
Bana go sa bona. Ba tapela ya ba go. Tsabe. All right. Malefo guy. Malefo. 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 Kana re tsane dira ka re le ka mga bodina o se tsileng. Anna balesho. Ke go bala le tsendrela ya dineo. Mangaka mabedi ya basadi. Mangaka mabedi ya banna. Go ba bararo ba banna ba bararo ba. Baba. Umugano wa tamela ka. Setili. Le bo tsendi leo. Setjhaba sa Pule dumelang ba go dineo ke ga ya ke a re thomo mathomo ke bone dipakete tse dintsi tsa ditlhare ke tšhaga go ke a se ba go di epile ko wena wa tseba maina a tsona wa tseba mmereko wa tsona a moremi ba go rutile go thanga metsi akere ba go rutile go fodiša tše ka moka tša akere right a feta go a gona se sentši se ka solela e ka ba go loriša le go go amolela ko ga borena kgweleng a gone boroko mafekolo ba re fela ba re go swana le bogadi ka thotse o sa tlo le bona go le le molelana wa Setsonga o re mentero ya bona bona ba ra nna le wena kua morago ngaka Phokwane o ile a re a laya go ba magolo ana batho ba re di-opponent tša rena a di robana a ke re re lone bona go fodiša batho bona ba le ke sona a di robane go ra gore wena go ka tla wa itebana wa re Samson nna ke tswa ga moremi ke gorogile mosegare ba ntlhabetse kgomo bo moremi ba le gona bo Phokwane ba le gona bo Marax ba le babile wa itebana mathateng se segolo ke gore o tlhomphe mmereko wa gago e se ka re molwetse re a tsena go a khumana wena o tswele o ile a mothanyela ka ga ka dira jalo o tlo ngala ke o tlo tala o be go gona o tlhoka khumana o ile ga bana a re go ka ga itla ga Marax le ga khumana Marax a ile ga ene ba tso re tlodia o tlo sepela molwetse ola a ya ga matlala ba fitla ga matlala tate o tlo makala le o tla jwang o tlo ga khureng go la ile gore ke go rošitše dingaka khureng akere wa bona gore e thoma go senya mabitso mara gone ke ditšitše ka re bolelang e le ba tsona tšeo ke a go mogela swana bongaka ba ga botse go ngaka akere go ra le maitshwaro a tlo tšentše Re gopela mangaka sepila ya dineo. A bolai ba bararo ba ZB ba bararo ba mo ba go tswa go le gausi. Yeah. RTHM mangaka mo kureng ka ka kureng go malapo baka o tempi baka tempi tina mas
wena ifela go ka se tiši tše ba go rutileng tsona go tswa ka ga babatong o tsebe gore o latlhegile mare fela ba tlogile ba bane ruta ka ketima re ba mmethile o tlo mo amogela aowa le nna ke tlo mmotsa gore ke letsile ke ba bangwe go fitlhelela o ra re go thoma kgone sa ntšha tiše dieta a tseba mo ba gagage a leng gona a se gore ga ese bana ba go reile o tlo tšhabe go ya go baba wa gago baba wa gago e tlo dika le baba wa gago no matter gore go diega ga go diegile a le wa katlaga fitlharaga gape mara mo ngaka ya gagwe a ya go diela tsona gore wena mo o tswang gona ba go dietse jwang o go dietse ka mokgole yena ba mo dietseng ka gona ga gone mo a shaeditseng bona ore ba tse ba rago mokgopha ga go nka bebe mo merone go baka go mo mojwa aowa ke re o bone ko wena le badimo ba gago a sanka a tlare na goreng na matlhomogane na kune ya gago ya nyako ke jwa e bone ko wena o le wena le modimo ya gago mare fela go ka molatlha ke wena moo yena ga sa tsana fela o go gorošitše mara ga o bane go ditse di go kakantšhang gona le ba go yena o thobatsa baba 1 2 3 ke palela ke go dira 1 2 3 ke gona ke ngaka wa gago go thoma kgono a se ke o e ba ngaka o sa le makgolo baba gago tse di dika le baba wa gago mo o sa kodišeng gona wena morago mo tswang gona e se gore o tla go nna nne se nna baba wa gago e ya go baba wa gago straight o tlo go ruta nnete nna se nna baba wa gago ore ngaka nngwe ya ka ntla se baba wa gago o tsebe mo wena o tswang gona mo gakana ga ngwana e ya go yona a mantšhi a ke nayo ke a laboga ya a re gopele tate Pogwane ke le metšhini a ka itemo ka dipetrelio nka re bana di-certificate tsa ngwana Matlhogwane tate Pogwane marapo ke a gago thobela ka moka setšhaba sa Khuleng le dinaga mabapi ke a le dumediša thokoza le bokoko ka moka le mangaka ka moka ba ba leng gona le batho ba ga Matlhogwane le a tabiša go nne o bile le taba ya gore paperwork e se ka tsamaya gabotse mara di-certificate tsona print out ya tsona re natsoše magolo Dineo ra go lebogiša ko o rile letšatšing la legono re tlo go balela di-certificate tša gago tse o tswang o di tšea ka kua boroka ke believe gore sekereke se diregile le le gona certificate ya mathomo e yona ke ya sekereke yona e balega ka tsela e Apostolic Church of Christ membership certificate, but this certificate is presented to Dineo Mashobogwane, ID number 084. Sisaine ke Dr. Phomolo Moremi le Reverend K Malefo. Sebetele matsogo Reverend Malefo ka ena ke mono gona mo. Yeah, passport. Number 2. Baroka certificate of recognition. 1 excellence, 2 superior, 3 performance and accomplishment. We proudly conferred upon Dineo Mashobogwane ID number 084, admission date 31 July 2022. Veteran Dineo Mashobogwane ke gana. Ya ke ga graduated date 19 March 2023. Homecoming 14 September 2024. The certificate has been accepted by Prof. D. Moremi and is hereby recognized professionally, loyalty and international SNE Nyanga and Umshasho Drum Beaters. I hereby declare the statement shown here is correct and shall act accordingly. 14 September, signature kya Prof. D. Moremi, metele matsogo. Matsogo a sona, go magolo. Ale sa betela batho matsogo na. Dine ora lo ena go sa betela matsogo. Number 3. Touta Baroka, Code of Conduct. Code of Conduct e bale a ka tsela ye. Ba re maitshwaro a ngaka ya nnete. Dino ba shetse ba boletse gore mo
khureng ke mo khureng tja mo khureng di tseba ke batho ba mo khureng lo ena motho wa mo khureng gona wa tseba re mo ga eno go jwa go tloga mo ya ga moremi o tlogile o tseba gore and then go direga e kwele papa go ka mola a re botsa gore jwale le go thoma le phone o te khutsitse balong ene papa go ra gore o tshepile wena e kra gore o tsebe gore ka mo gae ka mo o tshepo ya bona jwale maitshwaro a ngaka ya nnete ngaka is not allowed to drink alcohol kwa Ngaka is not allowed to drink alcohol. Yes or no? Yes. All right. Number 2, Ngaka must always show and give respect regardless of age. Osanjo go hlompha motho mo lomong go sa kgathalege gore ko mokae ka mengwaga ke ngwana ke motho mogolo ke mogekolo ke molwetsi wa tlhaloganyo goba ke molwetsi wa nyaope goba ke molwetsi wa mohutamang sa ngaka ke go hlompha ke go itia letoro. Number 3, ngaka should never inherit the behavior of being promiscuous. Skano ke mo tshepisha le dilo tšeo sa di kgoneng. Number 4, ngaka must never speak ill of any other's beliefs and must be very spoken at all times. Dineo ga wa swanela gore go alafile molwetsi tse mo botsa batho gore la ke mo alafile mo go le so dineo sa ngaka go thega leleme go tseba go bia taba e leng sekobo wa e fitlhisa go batho mara ka leleme le le hlwekileng o kule mamsisa ba maretse ba re a fitlhise taba mara ka bogolo o kwele no mo kule re fitlhisa ya go nyaka ka mogolo. Number 5, ngaka must always refrain herself from fighting. Monga re ngwalwe wa nyana go ba go le di kharuru go ba go le di gogela morago. Number 6, ngaka must be the one who condone peace and harmony in her community. Le paseng la khureng go ba khelwane ka moka le ba gwera le ba khotsi le family ya gago le ba dudi ka moka. Wena o tlile mo go tla go ba mo profeta wa ditšhaba le go ba mohlodi wa khutso. Ga wa tla mo go tla go tšhela dintwa tša mo ka diparafene gore tutukele godimo. Ke number 6. Number 7, ngaka must be truthful at all times. O swanetše go phela o bolela nnete ka mehla le matšatši. Number 8, ngaka must sleep at home. Ngaka must sleep at home. Gora gore wena jwale ka ngaka 24 hours ge balwetši ba etla ka mogae ya ba swanela go go hloka ba re wena o ile o robala kae ka wena o robala ka mogae. Ngaka must avoid being the cause of conflicts between families. Wena a wa swanela gore ge batho ba ka mo gae ba elwa and then o tlo itsebo lo mongwe re ya ola ke mo kuile le maloba ge ke dutse le yena re elwa tie o ile a re o tlo dia solo gona re kgothetša mollo. Batho ba ka moka ya ge ba elo wena o swantse gore o nyake go tseba gore bothata ba bona ke eng o ba thuša jwang gore ntwa e fela. Ngaka should never utter vulgar words. Ga ba swanela dineo gore o le ngaka o ntšhe mantšu a mabe ka leganong la gago. Ngaka must always respect patients' privacy. O swantse o phela o hlompha balwetši ba gago le diphiri le makunutu tša bona tše di tšwang ka kwa ntompeng. Ngaka must never share any information discussed in her consultation room. Ga wa swanela dineo gore o discusse ditaba tša molwetši ya gago le batho bua tseleng jaaka kwa ntompeng. Ngaka must never listen to hearsay or rumors. Dineo o tlogile mo gae ka mengwagela o ka re ke 2022 le gone ke 2024 o goteletše kua ga moremi dipula dina go riaga mehlolo ka moka o dina dikošeng tša rena o no tla gore ke bošego gore ke mosegare o no tla a senke nna košeng ya ka sekolofa jwale a ke nagane gore o ka tla re thwasitše ga boima sa go goteletše dipula le diphefo tše dintšintšintši wa tle wa theetša motho dineo motho fela motho wangwa dineo motho ga botse ngaka ke baba gago
Wangwa ngaka ke baba wa gago Dineo a go ngaka ye nngwe mo go wena ngaka ke baba wa gago go a go ntshitseng ka gare ga papa gore bo e wa 6 hours ka moka 6 hours betela moremi matsogo bana motho wa go wa 6 hours ka moka o sawa sorry bagolo Dineo o sawa a o sawa o sawa jwa o tseba ditaola o ne ditaba o shota ka monta wa ga go eme ga botse ba se ka mi mopedi o ria jwa wa shota mo kreke na o ria a ke nagane gore go ne le ngaka ye nngwe Dineo ye e ka tleng ya re go wena mo pele ga setšhaba se ka moka gore botša re go botsiša o tlatsetša gore moremi o go tsošitše wena o e wa 6 hours ka moka a o sawa a o sa bajwa o fodile mopedi ya gago ga botse mo kereka gago ga botse mo ntaua go bolela wena pele ga setšhaba a ke nagane gore go ne le motho mongwe a ka tleng a go botša gore ne wena eng a wa e ria gabotse Dineo magolo Dineo ngaka ya bosasa a o sa tlo thwasa gape o feditse go thwasa o fodile a ke a re nyako tlotlho re kopana le wena o apere dilo tse dintša kgala tse ntšhintšhintši mo wa kwa a kore o feditse o kgotsofetse a o kgotsofala o kgotsofetse ngaka must always respect herself ngaka Dineo o tlo swanela ke gore ge o nyaka gore batho ba mo khureng ka moka ba go hlomphe le bo magolo o itlhomphe pele wena ka wena o te tlhomphe gore o tle o hlomphiwe ge o ka se te tlhomphe le bo magolo ba ka se go hlomphe lebaka e le gore wena ka wena ga o itlhomphe mara ge o ka itlhompha o tlo o bona batho ka moka ba tlile go hlompha le batho ba mo khureng ka moka ba tle go hlompha ba ka se go nyatse ba re ngwana ke nagana gore e kwagetse e wetse ke a leboga ayo moroka ke ngaka banna ke ngaka banna ke moremi ke ngaka ke ngaka roka ke ngaka ke moremi ke ngaka ya a go sa le mongala ya a go sa le wala ya a le live mangaka ZB ya tla ke tamiše batho ka moka ba mo khureng wa bolela ke ena ngaka SJ go tswa ka morago Dineo wa bona mo ke le mona a ka itekanela go tswa mara ke tlile go gapeletša go tla go gorosa ka baka la gore go sa shotege ge nna ke tla dinyoko go kwa gae le ge nna ke gorosa le re gona o nyako ba ngaka Dineo o seke wa ba le setšhomi o nyako ba ngaka o seke wa ba le setšhomi le ba bangwe ba ba ne kere ngaka ka ka se go rate ka moka ba ratela tse di motse o thoma o phika mo malifeng ba le thoma go tshwara magolo o nyako ba ngaka o se ka jegela bopele o kgotla ka pele ntho ngwe le ngwe le nako le yone ba bantši ba tsamaya dingaka jaaka ntle ba rwala ba dira gore ba le tšhelete ka pela go tshwana le ba bangwe e tlo go tla ba kwa pele ande le go ka tla go nna ka go bontšhega nna nka se tlhobole ka feta moremi ka boka le gore wena o wa mo seping ke nagana gore go tlo tla go nna gore ya go marakalana santse bano fetile go moremi pele ka bana go sasa ya kgona ga re ka tlaralo le baba ka baka la gago wankwa Dineo go tswa le ka mogae ka mo ke nagana go ngaka mo le ngaka o
tshwanetse go tlisha diphetogo mo kgweding o seke ke tliša gore wena o berekele batho goba o alafe batho ka tšhelete ya godimo tshwana le rena gare le dingaka wena o bea price ya gago ka mokgonong ka bona dineo o seke wa tswafa go neela demo o neela ke demo badimo le bana batho go fana demo batho ba re ra lego lo tsa batho go tsamela go tsemopele o seka re go tshwere ma 5,000 dineo wa re tsofa o ja 4,000 o tsamaya o donatela malapa a tlhakang motlhe kwene o tsaba batho mo kgweding Walpa. Nila ba tayo dito ako siya? Wala ka buti mo nito sa ka. Dineo, kung may tiyale, kung wala mo ibuon, bata ko ba siya? 2,000. Asila wala ka suwala. Kung wala ka siya phone, asila phone nila ba siya? Malika na unang mga kami ba? So phone yun, kaya ko lumisya ka ba? Bicho mo na pagbawa ba na baka? Hindi mo siya kasi may kabuti ko na niya. Kaya ko lang agar kamu yang bapak mana macam, lepas nak macam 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 nabi lah ikan buat agak boleh buat. Macam apa macam, agar jadi mana? Mungkin macam apa? Kena orang roje, orang nak pelakang, orang macam macam tu orang sekarang nak Ya, oh, lepas tu, motor kamu hai, oh, betul. Kalau yang mau makan lagi lembing. Saya bana baba fedike. Kikubala bampilete rakgadi yage. Atla mo fa mabedi le malome. Nna ga ke porofita mo ebile ke a tšhaisa. Ke gopela rakgadi le malome ba mo fa mabedi. Motor mushe. Bona le sisi. Check. Nna wa tla go tse ya tla just be. Abo ko la pudi mo fiko. Rakgadi re batamen. Ore gawe bedineo ore gawe le molimo ore gawe le molimo gawe ore gawe le molimo.
So, Dineo, whatever, I can't go ka go tseba gore o kgone go tswa kae mokekolo nna gale ke tseba a itlile gae ka 1999 wa mtise ka gae ka 1999 le go tswa lo sala wa tseba go kgone wa lafa so a o tlo raloka ka bongaka ba gago wa tseba gore ga moremba tlile melao ntse wa e berekisa ka mokgwa a ke o tlhomphe bongaka ba gago ngwana geso pele rakgadi ya go ke o tlhomphe bongaka ba gago o se ka khumana gore motho o tsene se la mona le jwane gape ba tlile a bra ke go tlo fodisitse ke nna ngaka e di jwane ngaka e di jwane so wena o tshwanetse gore o thusa batho ke between wena le molwetse wa gago e tseba ka nkgono ba o ka mmotisa wa nna motlhola ba tlo tsena ba re kgalelwa gore o se ka mpotisa gore o thola ba tlo le wena ngwana ge se o die jwalo ke le rakgadi ya go ngaka ba o tlhompha a ke ke a leboga malome o kae kuluma moya kuluma moya kuluma baba wenze japo kuluma baba kuluma moya
dingaka shile ke tse dintšhi di tlile go go thega akere dingaka tse di tlileng go go thega ke kgopela gore le wena o di thega Dineo ke ya kgopela gore mantso a ba ngoditseng ngwana ka moka wa latela bongaka bo hlomphile bongaka ga e wiše ke gore ke reng ga ya thosa ga botse ngaka e wiša ke maitshwaro ngaka e wiša ke maitshwaro ke bolela ka taba e sona ge o le ngaka o swanetse o te tlhomphe ka bo wena mo o tlhomphe le mmele wa gago onkwile ntumba shile ka mona morago ntumba yena e nyaka go hlokomela ntumba yena e nyaka gore e be e tliniwe wena Dineo o tlo bereka ka batho a wa tla go bereka ka ditshipi ge motho a re ke a baja no alafe and seo sa se tsebeng motho ore a ke tsebe o seke wa godiša bolwetse ba re mona bo godile wa se tsebe re o direng ka bona re fera molwetse lapa le la geno gore wena o ngaka a gore gore o feta tatago a o fete mmago e ba ngaka ya gore ge family ya geno e sa kwane e tla e kwana onkwa ke e ba ngaka ya go aga family ya geno e ba ngaka ya lerato e ba ngaka ya go hloka mona e ba ngaka ya go kwantšha batho o tsebe gore mo o ratang ke mo setšhaba se tlo o ratang gona and-e ge e le gore o tlo sentšha tseleng o sentšha tseleng o e bona onkwa ke jwale Dineo nna ke go lakaletsa mahlatsi matlhogonolo se ke se kgopelang o hlomphe motsong dingaka tse dintšhi bongaka leina la bongaka bo gagaba fase ka lebaka la rena re le mangaka a setšo re sa itshwara ga botse mangaka a setšo ga re bolela le balwetse re bolela le balwetse ka mokgwa rena re nyakang re ruga balwetse ba rena re bolela balwetse ba rena re seba balwetse ba rena nna Dineo sa le ba nna a senke ka founela motho wa nkolota onkwa a sanka jalo wena ke a tseba gore o tlo swara metse mebedi wa bo setho lebeletse buka ke baga moremi gape le seke la ntebana o ka e dira eo alright a gona bothata magaleso re ke reganya a senke rena ba bang re ija no tsena le go bina ke tlo beisa metsing ga nyana o magolo ke na le problem ye nngwe šione ge re ya metsing le tlala ka molante and-e ka molante bo magolo le ria dilo tse di sa kgatlheng batho ba ba tlileng košeng batho ba le tlileng košeng le badiši ke gopela go bona le thwasane le ria dilo tša go tswa tseleng mo itie ka leswika go fitlhelela tsena ka mo itie ka leswika batho ba mmereko wa bona ba tloa lafaneng ge le tlogela batho ba ba tlong go lalafa ba ria dilo tša go tswa tseleng le kgasa ke ge ya go ba bolela a le thuše selo e re re ye metsing a nyane dina o reele bongwe di-certificate tša gago ba dirile porosong wa kgolo ya office ye e leng gore ko fitlha ke ba sainiše di-warning and go ba sainiša di-final written warning re mmerekong mo ga re papadimo mo re mmerekong mo re mmerekong ba ka se palele ko go printer certificate printera e le gona di-close di le gona go tsentšha thabo printe ke santse ke acte as head ya mona mmerekong ke bontšhe gore mmerekong o botlhokwa re kgopela mabone ba gašo le re nyakele mabone le re polakele mo re tle re tsweleng pele ga botse
Hallelujah.